Tidur sekalian. Ya main, ayo tuh, lihat tuh. Raja saya udah sampai lemas. Udah 10 kali main. Nah, kita daripada ngapa-ngapain mendingan main catur. Jenuh nih main catur mulu, jenuh. Daripada jalan. Aku dari pagi di rumah saya mulu. Lu aja ngajak. Lagi. Salam. Jitin no. Cong, cong. Kau kemana? Menyemplak aja. Gua keren bantal kecil. Wah, pijit. Belanja buat buka. Buka puasa ya? Beli uli. Wow, apa bener? Oh. Beli uli. Terus? Segini murah. Yang pertama aneh nggak bisa masuk kantong plastik. Kenapa? Uli Arta temannya mak gue. Seniorita itu. Pasti. Enak banget ya pijitin. Oh, enak. Pengkel banget ini. Iya, gantian. Lu ngapain? Ya ntar. Lu aja yang pantas pijit. Ya ntar nih beda urusannya. Ntar aja. Pijit, ya. Beda gimana? Ini urusannya tape. Apa kan uli. Cocok nih ketemu nih. Apaan lu main uli aja? Gua buat muka. Nah, ntar mana kagak dibayar pakai apa-apaan? Pakai uli dong. Ini bayar pakai tape. Abang pakai uli. Nih, gua bawa uli. Oh. Nanti. Lu kayaknya tersinggung aja. Hah? Ah, bang lu bawa yang bener ngapa? Ya memang segini. Ini namanya ubon. Oh, ubon? Uli bontot. Nah, no. Ya, ntar gua kasih uli tapi jangan semua. Gua juga kan buat buka. Ya. Lu kan pijit aja perasaan hitung-hitungan banget. Oh, ya, begitu, tar dulu. Apaan? Nih, Adul ngasih tape, abang ngasih uli. Namanya tape uli. Cocok, friend. Pas. Udah gantian tar. Orang dipijit, wak. Enggak, gua bagi lu, Lu ngapain pada ke rumah gua? Ya. Ah, sok tahu mak lu yang bilang. Ngapa? Ajakin tuh Adul kalau main. Main nggak? Dia kalau keluar minder aja, lihat capung aja. Rumah. Agak gitu, agak. Agak gitu gimana? Udah, hidung gua. Ngapain? Enggak, Bang. Masa hidung? Emang kenapa? Assalamualaikum. Hidung. Salam. Pak Ustaz. Oh, ngantri juga. Baru aja, Pak Ustaz. SMS masuk nggak, Pak Ustaz? Masuk. Aneh pada nggak ngirim. Iya. Oh, dari siapa tadi masuk? Oh, dari yang lain kali. Iya, boleh nih. Walaupun lagi puasa, berbekam aja boleh. Oh, boleh, Pak Ustaz. Jangankan diurut, diambil darahnya, boleh. Tapi memang hukumnya makruh kalau dia melemahkan. Tapi kalau dipijat-pijat begini sih, nambah segar? Malah nambah segar. Ini kan kebuka nih. Iya. Iya kan? Enggak, rapet aja. Iya, maksudnya apa aliran jangan mulut. Dia maksudnya ahlinya kan, Pak Ustaz? Iya. Ya kayak urut begini ahlinya kan kalau nggak Telkom PLN. Kabel. Urut kabel ya kan. Kalau urut begini tuh, Pijit, lihat ya kan? Apa? Tapi hitung-hitungan Pak Ustaz. Pijit juga. Ya. Orang saya buat buka beli uli masih diminta juga. Ente jangan begitu dong. Ya namanya nolong kan. Ya walaupun nolong kan kalau kita berbagi gini kan ada hadis Nabi. Utul ajir ajrahu qabla an yajiffa araqahu. Bayar gaji orang yang kerja sama kita sebelum keringetnya kering. Ini masih basah begini keringet nih. Bayar kasih apa kek gitu kan. Tapi ente juga harus toleran. Iya dong. Ya kan, nggak main gecek aja orang. Terus jangan lihat bayaran juga, ini kan bantu temen Bang Ustaz. Iya, halo. Iya kan. Om salam. Ya, Dul, rumah lo nggak bersih. Ngapa emang? Pokoknya ta'awun deh, saling kerjasama, saling tolong menolong. Kan memang itu yang diajarin sama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya kan? Ta'awun alal birri wat taqwa, dan ini termasuk ta'awun alal birri wat taqwa. Kalau dia sehat, bisa puasa pol, ya dia kan juga kebagian nilai. Tolong menolong, hari ini kita nolong, besok kita ditolong orang. Orang ya. Walaupun bukan dia. Iya, bisa jadi siapa aja. Bisa sebetulnya jadi penolong gitu kan? Bisa ya. Ya kalau orang nganyut di kali kan tim SAR yang nolongin, ya kan? Tim SAR. Iya. Ini dia anyut bukan tim SAR yang nolongin, timpukin. Orang nambangnya gandengan. Dah, tadi sebenarnya saya mau dipijit juga, datang pasien. Hah? Enggak deh sih. Hah? Emang tiap sore begini aja. Biasa numpang buka pun. Tapi nggak apa-apa kan saling berbagi, saling bantu, saling Banyakan tolong. dia baginya. Nggak peti-peti baginya. 50-50. Ya sama. Pepti, Nggak akan berkurang harta yang disedekahin. Dah, Ya, Pak Ya, Ustadz. Pak Ustadz. Malam. Buka di mana nih? Di rumah. Biasanya di masjid. Kali. Pak Ustadz buka di rumah. Iya. Saya di piring. Kalau buka di sini malu. Iya. Iya. Salam. Salam. Dede tuh, badan gua udah enakan. Udah enakan. Udah enakan. Gantian tuh. Mas Mono, saya minta tolong dipijitin juga. Punya apaan lu orang pada ngasih tuh? Iya. Oh, tape ini Bang Komeng uli. Tuh. Ah, ingat pesan Pak Ustadz tadi. Kita harus saling tolong menolong. Ah, masih ingat kan Pak Ustadz tadi bilang? Ya, gua dulu orang gua ngantri. Gimana lo? Iya. Biar ini juga enak kalau udah. Emang Madem sono. Gak bilang. Mana sini kuncinya? Kunci apa Ada itu? penumpang nggak kunci? Kan? Gantian, sini juga mau dipijit. Lah gua baru nih masih Adul yang nganggur tuh. Gimana? Mau ngapain lu? Saya minta tolong dipijit. Sini lu, udah bener, ntar aja orang yang nyamperin. Mana sih? Dul, tolongin tuh, Dul. Saya udah wudu, Bang. Loh. Tega ya. Tempat kuman masjid apa sih? Udah tolongin lu. Aduh. Mati mendadak lu, jangan. Gua baru Sini, hadap dipijit, sini. Mat. Abis Hadap- dipijit nah. baru banget. Orang mah. Lu teradahan aja, Mat. Orang. Kalau pijit itu, itu pijit. Ya. Eh, gua pijit tuh lu anteng-anteng aja lu di situ. Tenang, Iya. biar longgar, udah biar. Nah, iya. Kan enak. Rumah Pak Ustadz nggak? Bantuin pijitin. Lu di gua bawa. Udah, biarin. Ini dulu, gua ke rumah Pak Ustadz dulu tadi. Iya. Dong. Ustadz nyusul dulu. Iya. Sip. Ram. Asik. Gua pijit. Gua pijit, udah diem aja. Udah gua ke rumah Ustadz dulu ya. Di sini. Pak! Dor, Dor, ini saya bukan dikeribat, saya minta dipijit. Dor. Eh! Mau main apa mau tidur? Ya tidur sekalian. Ya main, ayo tuh, lihat tuh. Raja saya udah sampai lemas. Udah 10 kali main. Nah, kita daripada ngapa-ngapain mendingan main catur. Jenuh nih main catur mulu jenuh. Daripada jalan- Aku dari pagi di rumah saya mulu. Lu aja ngajak. Allah. Coba ngajak di rumah orang lain kan gue ikut. Lu ngajak di rumah lu. Nih, gimana caranya jalan-jalan Hah? tapi tidak mengurangi pahala puasa, tidak melihat pandangan-pandangan yang kira-kira di luar apa namanya aurat. Ya berarti jalan-jalannya ke goa-goa. Enggak, ayo ikut. Nih, caranya begini nih. Biar nggak ngeliat yang enggak-enggak ya. Oke? Oke, Sinian dikit nih. Ya. Oke. oke. Ya, jalan, mulai. Iya, jalan. Nah, jalan di tempat. Jalan lagi. Iya. Kan nggak ngeliat-ngeliat pemandangan yang aneh-aneh kan? Masih aja di rumah lu. Itu. Itu sih sama aja. Olahraga kayak begitu-begituan. Lah iya kan udah pada apa? Nggak Ngabuburit. Spirit, ah. Ngabuburit. Ngabuburit. Mak kita mau bebenah bang, mau beberes-beberes ini. Ah, malu bukan lagi ke Jawa. Jauh mau kemarin-kemarin. Beli kain katanya. Kain apaan? Batik buat Batik. lebaran. Iya. Oh, beli semua batik. Om Pao nggak ngenalin. Ah, mau ngenalin yang Ini gimana? batik. Salam. Oh, ngapain lo numpang buka? Gua beli makanan. Buset, Mak. Oh. Buat kita bertiga buka. Wes. Enggak ini. Kaya. Kamu banyak kebanyakan orang cuma bertiga. Mat. Lo kan gua orang kaya. Buset. Buat lu sendiri. Iya. Tiga. Kebangetan mah kalau lu buat sendiri mah.